Wow, lihat teman. Widih, banyak sekali tumpukan mainan di sini. Widih. Wow, rupanya ini mainan berlumpur. Lumpurnya warna hitam. Wadidaw, sangat kotor berlumpur ya teman. Wow, di sini sudah ada keranjang teman. Ayo kita kumpulkan satu persatu mainan ini. Wadidaw, mainan apa ini? Widih, truk pasir sepertinya. Keren ya. Wow, mainan apa ya? Sangat kotor berlumpur. Widih, palu sepertinya. Taruh sini. Wadidaw, mantul-mantul mainannya. Beroda 4 ya teman. Kerennya. Widih, sangat mantul-mantul. Satu lagi ya. Taruh sini. Oke deh teman, semua mainan sudah kita kumpulkan. Sekarang ayo kita bersihkan. Let's go, let's go. Wow, air bersihnya sudah kita temukan. Wehehe, sangat bersih ya teman. Ayo kita bersihkan mainan ini satu persatu. Wadidaw, mainan apa ini? Sangat kotor berlumpur. Langsung kita kocok-kocok. Nah, lihat teman, keluarlah mobil sport. Wadidaw, mobil balap ya. Sangat keren. Widih, mainan apa ini? Nah, lihat teman, keluarlah bus telolet. Wow, keren-keren ya. Kita lanjut lagi ya. Mainan apa ini? Wadidaw, keluarlah mobil bapak polisi. Oh lala, mantulnya mobil patroli. Widih, ada baling-balingnya ya. Langsung keluar helikopter. Wow, helikopter warna biru. Keren ya teman-teman. Kita lanjut lagi nih. Widih, mainan apa lagi nih ya? Langsung keluar traktor. Oh lala, traktor sawah. Wah, beroda 2 ya. Keluarlah motor Gipi. Widih, motor balap rupanya. Wow, ada yang berkaki. Mainan apa ini? Langsung keluar cucu Charles. Wadidaw, mengerikan ya. Wow, beroda 3. Mainan apa ya teman? Langsung kita kocok-kocok. Keluarlah bajai India. Wow, very nice, very good. Widih, beroda 2 lagi nih. Langsung keluar motor cross.
Widih, widih, motor naik gunung. Wow, ada yang berantai. Mainan apa ini? Langsung keluar eskavator beko. Wow, si pengeruk tanah rupanya. Roda 4 ya teman. Dan apa ini? Keluarlah mobil ambulan. Mobil antar jemput orang sakit. Wah, Dido, mainan apa lagi nih? Beroda 8. Keluarlah truk pasir. Wow, mantulnya. Truk pembawa pasir. Widih, palu sepertinya. Siapa ya? Langsung keluar palu si Thor. Wow, palu superhero Thor. Taruh sini. Widih, ada lagi nih teman-teman. Langsung kita kocok-kocok. Keluarlah mobil kren. Kerennya. Taruh sini. Widih, ada yang kecil ya. Langsung keluar jet tempur. Jet cepat. Wah, Dido, ada yang bertangan ini. Keluarlah Batman. Si manusia kelelawar. Ada yang bersayap. Keluarlah pesawat Airbus. Wow, warna putih ya. Satu lagi nih. Widih, sangat panjang. Keluarlah tembak-tembakan. Taruh sini. Oke teman, semua mainan sudah kita bersihkan. Sekarang ayo kita bawa pulang. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Dadah.